teistpidi sama, et nagu noh, tänapäeval, eks ole, me räägime, et kuidas saada või noh, et ajateenistus ja kas peaks käima ja keda peaks kutsuma, siis noh, nõuka ajal oli loogika nagu selles, et mees, keda ei võetud teenija. Mm-hmm. Nendel tüüpidel oli sotsiaalselt elu nagu läbi, seda kartsid noored mehed kõige rohkem, et sõjaväkke ei võeta. Et sa saad nii nimetatud sinise, oli vist sinine, kolme on pealt, et ala, noh, naised plikad ei vaata ja noh, et ma ei ole mees, nagu, et mind ei taheta armeesse, nagu, et seda nagu kardeti kui tuld. Wow. Kuigi sa teadsid, et sinu väljavaade on miinimum kak, noh, tänapäeval on kui nii võtta, siis võibolla nagu totter võrdlus, aga meil on kas 8 või 11 kuud, eks ole, noh, näiteks uute reeglite järgi, sa saad õhtul koju tuuda, et noh, kui sa oled kupis teenid ja elad Võrus, mine õhtul koju, kui tahad. See on hästi huvitav teema, ma ka olen näinud vahepeal, see on nii näleks, ma kunagi võtsin mingit pitti ka selle kohta, et ma ei tea, ma vaatan vannis YouTubeist mingit videot ja tunnen ennast nagu õige Eesti mees ja siis tuleb see video sealt ette vaata, et tule meile, mis kuradi pataljonidesse nad otsivad sealt tüüpe, et nagu päris rasked ajad võivad nendel olla sellega, aga mul üks tuttav rääkis, kus üles üks, ta on Ameerika ühendriikidest ja siis ta rääkis, et ta sai just tuttavaks mingi tüübiga, mingi noore tüübiga, kes on 20 aastane midagi sellest ja ta mängis arvutimänge. Arvuti mängi üli hästi, noh, mingil tasemel teenis mingit raha, bläbläblä, ja riik värbasta droonioperaatoriks ja tüübil pidi olema mingi haige palk, ma ei tea, mingi paar sada tonni ja ta ongi, ma ei tea, kas ta siis nagu, ma ei teagi, kuidas see süsteem toimub, kas nad on nagu USAs ja nad reaalselt lasevad kuskil, ma ei tea, kus nad praegu on, kus nad... No jah, ta mängib, ta on USAs, nad on enamasti USA baasides, noh, mõned muidugi saadatakse koha peale ka, aga enamasti loogika on jah see, et nad tasuvad sõjaväebaasis, eraldi ruumis, arvuti taga, noh, nemad on advanced level sellest, mida näiteks Ukraina droonioperaatorid teevad, kus meil on seal pilte, kus mehed alla istuvad sul korteris tiivi, noh, toas kuskil tiivani peal, neil on tehnika küljes, tuleb käsk, mees läheb VR-brillidega, läheb hakkab drooni juhtima. Aga kus riigis see näiteks on tomule näide, kus nad teevad praegu asju USA? No suure tõenäosusega, kuna nad on ikka veel Iraagis opereerivad, ega ametlikult ma arvan, on riigid, kus asuvad USA sõjaväebaasid. No ma ei usu, et nad Euroopa mandril. See on nii haige mõelda lihtsalt, et tüüp ongi teiselt mandrilt, siis mängib lihtsalt arvuti mängu. Mõtle, kui see kõige nagu... nagu retsimasi selle juures on see, et mõtle, kui eraldatud tema jaoks, tema peas, see ongi Call of Duty ju. Selle nagu... pärast neid värvataksegi. Ja, jah, et see, tema ei saagi aru ju, mis siin toimub. Üli hea kuradi graafika on nagu, vau, wow, lendas pooleks mees, ja, täpselt ja. Nagu päris. Üks on see, ja teine, see, kus juures siis, kui seda hakati tegema, siis, noh, kuna ma siiamani vaatamata sellele, et ma enam nii aktiivselt ei osala akadeemilises maailmas, aga kuna minu seda kuulub rahvusvahelise õigusele, rahvusvahelise sõjaaegusele, siis ma ikka jälgin, mis seal uudis nagu tehakse. Ja selle üle on täitsa nagu akadeemilise tasamil doktoritöid kirjutatud ja arutletud. Üks on siis nagu see noh, õiguslik aspekt selle üle, et kui see mees või naine, kes nagu mäng, noh, nii-öelda need mängurid, kes värvati. Üks on seal, see sama see psühholoogiline aspekt, mis need värvatakse, ongi see, et nende jaoks ongi mäng. Vaata, neil puudub seos selle kohaga, et tema on, ma ei tea, kuskil Fort Lauderdale, Texas, istub ekraani taga, droon lendab Süürias, Iraagis, kus iganes, eks ole. Temale lihtsalt antakse, tuleb käsk. Siin nagu võibolla hea selline filmi viide neile, kes on suured Gerard Butteri fännid. Praeguseks siis kolm osa. Teine osa, London has fallen, mis on siis järg legendaarsele The White House has fallen filmile, kus seal filmi alguses on, teises alguses on droonirünnak, relva ärimehe vastu, kes siis lõpuks jääb ellu ja korraldab siis selle nii-öelda filmi keskseks saava terrorirünnaku hiljem Londonis. Aga seal ka on see hetk, kus näidatakse, et siis sõjaväebaas USAs, kus ohvitser annab operaatorile, siis potentsiaalsele gamerile, annab edasi käsu, et info on saadud, sihtmärk on seal ja seal, võid täide viia rünnaku ja noh, tuhandete kilometrite kauguselt mingi tüüp ongi nagu okei, missioon, ekraani peal äge graafika, lennutan selle raketi kohale, õiguslikult on küsimus nagu selle kohta, et kas teda saaks näiteks süüdimõista, kui ta ei viibi samal territooriumil,
noh , et tema on hoopis teises , teisel kontinendil , teda meest ei olnudki seal riigis , ehk siis see riik , kus see pommirünnak või droonirünnak toimus , oma õiguse järgi temaga midagi teha ei saa , sest ta isegi polnud selles riigis . no aga kas seal ei ole sama loogika , et sa raketi lased ka teisest riigist välja ja et... ongi , aga siis ei saa ka väga midagi teha . ja just , et see on nii kaugel niikuinii , et või noh , sõda on sõda . selle kohta on ühes essees tsiteeritud , see on sellisest essee kogumikust nagu International Law Objects , mis , kui ma õigesti mäletan , aastal 2017 äkki või , me Märt Pelkiniga oma politsei podcast'is oleme sellest rääkinud , aga see on ka raamat , mis tõi minu tagasi natuke oma nooruspõlve õigusõpingute juurde , et see on essee kogumik paarikümnelt rahvusvahelise õiguse spetsialistilt , kus arutletakse selle üle , kuidas esemed on õigusega seotud , noh , ja seal on essee drooni kohta , et kuidas need droonid on tulnud kasutusele sõjas ja ja kuidas neid moderniseerinud on ja noh , praegu see , mis Ukrainas tehakse droonidega , see on , sellest hakatakse veel raamatuid kirjutama ja peaks mis seal tehakse ? No mitte ainult see , et nad ehitavad papist droone , vaid see , kuidas nad on suutnud nullis sõja ajal üles ehitada droonitööstuse , millega nad ründavad Vene Föderatsiooni tuhandete kilomeetrite taha Vene territooriumile ajal , millal suurriigid nagu USA või Inglismaa ei ole veel andnud neile täielikku luba nende relvastust kasutada Venemaa territooriumil asuvate sõjaväebaaside vastu näiteks . et noh , põhimõtteliselt ukrainlastele öeldakse , et pidage sõda , aga vaadake , et üle piiri ei tulista . aga teiselt poolt piiri neid kogu aeg pommitatakse liugpommidega ja nad on need , et sellised sõdetavad , et kuule , et sa saad aru , et me ei saa seda liugpommilennukit ju tabada , sest ta on teisel pool piiri , te ei luba meil sinna lasta , aga nemad saavad noh , meid ikka pommitada. Ja nad on hakanud välja töötama , neil on meredroonid , ühesõnaga nad on kogu selle tehnoloogia viinud täiesti uuele tasandile, kus nad on pannud tsiviiltööstuse käima niimoodi, et droone toodetakse ja see on tõesti nagu massiivsel tasandil ja jaotatult niimoodi, et noh, kogu riik on põhimõtteliselt üks suur tööstus. Aga samuti ka see, et nad on hakanud sõna otseses mõttes kasutama vanakoolid, noh, et nad alustasid sellest, nad olisid tsiviiltroone, kinnitasid sinna külge granaate ja noh, mõtlesid välja, et kuidas me saaksime siia panna mingi kinnituse, mille me saame kaugemalt puldist lahti lasta. Et me lennutame selle meelde drooni kuskile kaeviku kohale, selle küljes on, ma ei tea, lõhke keha või mingi granaat, me laseme ta alla, ta kukub kaevikus. Okay, ja äkki granaadiga on droon jääb ka veel alles äkki, no. No äkki jääb veel drooning hälul ja droon ka alles, aga isegi kui ta ei jää, noh, me ründasime seda vahel. Eks siis nad läksid tagasi sinna aega, et neil on nagu high-tech tehnoloogia, aga low-tech rünnakuga. Noh, granaadiga on see oma, et sa pead splindi välja tõmbama. Siis nad mõtlesid, et davai, et aga ma ei tea, võtaks mingi juhitava lõhke keha, aga paneks selle drooni kohale, et me saame ta meide kohale, siis transporti vahend muuta rünnakuks. Aga selle drooni essee alguses on selline legendaar, miks mulle see meelda ei ole see, et seal on sitaat noormehelt, kes on üle elanud drooni rünnaku. Kui ma õigesti mäletan, siis kas Süürias või Afganistanis. Ja see on selline lause, kus noor poiss ütleb, et mulle enam ei meeldi päikesepaisteline ilm. Ma ei tule kunagi õue, kui päike paistab. Ma tulen õue ainult siis, kui on tume ja pilvine, sest siis droonid ei lenda. Et nagu see ilmastik olud, mis panevad, nagu ongi sünge sammas, et kui sa oled üles kasvanud riigis, kus on kogu päike. Aga sina mäletad seda, et viimane õnnelik päikesepaisteline päev taevast kukkus midagi alla. Ja ainus asi, mis sul järel on, on noh, sinu vanaema, aga ta ei näe enam sellepärast, et ta on nüüd pimedanu sellel rünnakule ja kogu su perekond on surnud. Noh, siis teistpidi tulebki nagu see, et üks on see, et makstakse palju ja geimerite valik oli juba nagu ka see, et nad on osavamad tehnoloogiaga, kui sa mõtled selle peale. Et nagu see tüüp, kes sinna värvati ja neid, ta ei ole ainus seal, neid on palju, noh, nad oskavad juba sellest digimaailmas hakkama saada. Sa jätad kõrvale selle vajaduse, et sa pead hakkama kõigepealt kedagi koolitama selle, noh, ma ei tea, mingi joystickuga või mingi puldiga või klaviatuuriga hakkama saama. Või noh, keegi, kes on võimeline tundide viisi tooli peal istuma ekraani ees, mis tuleb välja ka väga suur väljakutse osadele inimestele. Ja kui nende keskendumisvõime võib päris hea olla. Keskendumisvõime on neil meeletu. Plus strateegiline mõtlemine selles mõttes, kui sa niimoodi võtad, siis ega tänapäeva mängudes, olgu see Counter Strike või ma ei tea, Call of Duty, neil on juba militaartaktikaline mõtlemine. Aga see on nii huvitav selles mõttes ka, et mina olin no, üks esimesi generatsiooni ja kui ma olin tatikas, kõik mängisid neid sõjamänge ja see oli nii pop, aga keegi isegi ei osanud minu teada mõelda, et see võib olla variant tulevikus, et see on nii kiirelt on see shift toimunud nagu. Jah,